касается уровня торговых связей, то у нас он носит, к сожалению, пока символический характер, но тенденции хорошие. Вот что касается инвестиционного взаимодействия, то здесь ситуация более благоприятная. Осуществляется примерно 30 крупных проектов, общий объем пакета где-то $500 миллионов. أصدقائكم العرب يكنون لكم كل محبة وكل تقدير لدور روسيا في تعاطفها مع القضايا العربية العادلة ولله الحمد. وكان اتفاق تام بأن نتوصل إلى مؤتمر للسلام دولي، وروسيا هي أول دولة أتوجه لها بطلب دعم هذا المؤتمر، لأن بلا دعم روسيا لا قيمة